useggas n 63. Deg useggas n 63, mbawlent akk tudrin. Tecfam-d, tecfam-d amzun d iḍelli. Aɣilif wi ɣ-t-id-yewwin. Aɣilif wi ɣ-t-id-yewwin, ifreq-itt d aɛwin, mmuten yirgazen lɛali. Sserɣen-aɣ tizemrin, nhedd-d tɣaltin. Nemmuger s yidmaren-nneɣ tirṣaṣin. Xas akka mmuten, xas akka mmuten, awal-nni ɣ-iqerḥen inejmaɛ deg wulawen, ass-agi ad sen-t-id-nini. Akit ay arrac-nneɣ, sduklet iɣallen-nwen, sduklet iɣallen-nwen. Axxam-iw akken ad t-nezdeɣ, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen, ilaq lsas ad t-yeṭṭfen. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Nettemyečča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten.